akan mereview tripod. Saya akan mereview tripod WiFi. Tripod wifi? Tripod apaan tuh? Lu kere nggak punya duit. Lu tonton videonya aja, jangan lu komentar yang enggak. Ngerti? Halo, ketemu lagi dengan saya Andrean Firmansyah. Kita akan mereview sebuah tripod ini. Saya baru beli di Lazada. Akan saya buka. Ya, akan saya buka. Ini dikirim lewat JNE ya. Saya buka dulu. Ini apa ini? Kita buka dulu ini. Kita buka. Agak sulit. Sebentar. Kita buka. Ini apa ini ya? Kita cek dulu ini apa. Oh, ini pesanan saya. Oh ya, seperti ini. Terus ini lagi. Apa ini? Ini Lazada, ini nama saya. Ini dia barangnya. Kita buka lagi. Kita buka lagi barangnya. Ayo kita buka. Ayo. Siapa yang mau buka? Ya pasti saya dong. Ayo kita buka bareng-bareng. Kok sulit cara bukanya? Gimana ini? Oh gitu. Terus ini kok sulit ya pakai lakban ini. Oke. Biar saya buka. 1 2 3. Nah, ini dia, sudah ketemu barangnya. Sudah ketemu dengan barangnya ya. Langsung kita cek di dalam ada apa aja. Sulit. Maaf ya, videonya agak berputar-putar karena nggak pakai tripod. Ini dikirim pakai JNE, nggak pakai tripod. Langsung saya buka. Bengkok ini karena dikirim pakai JNE. Nggak apa-apa, yang penting cepat. Nih ada 3W apa ini? Ini section leg, quick lever lock, apa itu? Leg tip. Oh ini 3W Waving mereknya ya, Waving. Saya beli ini dengan harga 51.000 di Lazada. Jual beli gak pakai ribet. Ya itu dia. Pesan dari Lazada. Kita buka dulu, ini di mana ini? Oh, di sini yang di atas. Kita buka. Ini. 1 2 3. Kita buka bersama-sama. Wow. Oh, ini dia. Ini saya beli 551.000. Dapat ini dia. Ini apa namanya? Gak tahu saya. Ini paling berbahan apa ini ya? Ya itu deh, nggak tahu. Anginnya kenceng di sini. Oh, ini apa ini? Oh, ini buat smartphone-nya. Holder ini namanya. Holder. Ya. Bisa dilihat sendiri. Ini dia barangnya. Ini hold. Ini tar dulu. Ini wadahnya. Ini holdernya. Ini saya buka dulu ya. Gimana guys? Gimana ini cara bukanya? Ada di mana tutupnya? Skip dulu saja deh. Ini pokoknya holdernya. Ini tripodnya. Tripod untuk HP merek Waving. Ini dia mereknya. Ini. Sekian saja dari
unboxing tentang tripod HP merek Wifeng ini. Sekian dari saya, Andiran Firmansyah dari Kota Madura. Bye. Ini hasil video dari ini saya pakai tripodnya ya, pakai tripod Wifeng. Saya rekam pakai Wifeng, pakai tripod Wifeng.